Lasi nanglitum ta আমি যে ধৰ্মাংগ প্ৰদান কৰিছোঁ, আপোনালোকে কিন্তু এতিয়া আমাকে ইণ্ডিয়া চৰকাৰ গভৰ্ণমেণ্ট পেন মানে la-an adim university ipini laso ahut ipini andolon korkipo, ta non ipini kali la asa ko sunsi atau penang pun. Lasi ilitum Tribal University along along, lasi labangso Assam University le upgrade ya. Choro. Lasi question alangli panelist alangli address kami lasi alangliphan choro. Alangli future, lapen alangliphan emphasize kami, alangliphan laso itu itu tadi. Non abang adunsu a-panelist aphan along kami ko na. Labang alangli ke neli bihek na thekdunlong. Inut culture along kira atuntik singer, kethan kong singer lo. Lapen tu non halaso culture and journey aphan kedam kira dolo. Non ke Karbi Anglong District Congress Committee amei aphan teman philo. Lasi non alangli sita usko philo. Sir Bidya Sing Rongpi. Alangli ke Karbi Cultural Society akongchun mani talo. Lasi non mani alangli pendai ke chibu chibu ito na. Discussion do ito na. Lapen nanglitum aphuthak chuningri longnon, mohes tame discipline na nanglitum nangdodun iklo. Lasi alangli pen ahut tame laso apotsi nangtum nang support dunpo. Pusi ningje. Alangliphan peneli singkang kong lang tige lo. এটা তো ইয়ে হয় না? Nanglitum Congress kachari ho. FCM. MOU ta sitop lo. Isi software ka chini sa gitu. Tapi nanglitum MoS 1. Tarun Gogoi chini sa gitu si sitop lo. Tapi aku Tarun Gogoi chini sa gitu tu nama si. Ala alo ason junta chingki dunlo lapen surrender tu lalu minister ma. Kita agreement ma MOU, MoS. Party junta, karena junta lahai implementation aku sana, ini misalnya mas, satisfied mas. Ati hak pun pulo, implement ta mereka ke, hak pun pulo implement ta kena pulo, selesai kan nanti, sama kasih ini. First kali kami ikan apa tu? Laso alam karju. Laso alam te neli kematha tengok tengok te. Majal ka kita ni kan sampai dari. Athe lapu-an bang akhei atum kepung aphan kepachingthur abang. Ani a Congress punon, a BJP punon, NCP punon, halaso ahut bonsaki nusi chetong tema, o M tu online lo. Sekarang semua nola NCP punon chetong lo, so M U lo puthak lo. Son pho ne, puthak lo. Semtex pite, size pite, transport pite. Lapen non pia ko chetong lo MoS replenishment chetong lo, lapen ke non ako alang tu kenale ko ala DCPF, ala ko ala DCPF ko chetong lo. Lapen la replenishment ke chetong ke non chetong ni la kini tu na tengok ko kan ke. La kata chetong ke la kini tu na tahi. Athe ilitum Autonomous Council aphan ke town committee ke ilitum council under si do. Lapen tangki puate panchayat tadi pusita village council ke puche pro do. Kita langsung itu Government kepuji along pulo tangte, la village council lapen ke town committee, town council, audio এইটোত আহিব লাগিছিল, মই এইটো লিখিছোঁ ন। Apar Dimasa Council do, lapen ke voter list preparation, lapen ke legislative quota, council under si do. Seta laso ateng lo pulo tangte ke ako step এইটোতো video. Itu na ove. Lasi lake, itum aphan mur power nangpi pusi ta ako chepon thudet, ta si nang kala. Lasi mur power ke, author itu ke chokche pulo ta, itu problem pulo ta. ইয়াৰ অডিঅ'টো direct internally অহা নাই নেকি? অহা নাই, internally। এইটোৱে problem। Internally আহিব লাগিব। VLC-ত link VLC আনিব লাগিব নেকি আৰু? এক্সট্ৰা আনিম ক'লে ইয়াতে লগোৱাই নাই একো। এইটোৱে কথা। দে না, এটা মই যেনে তেনে manage কৰিম। চব কোনে লগাই দিলে? আউটপুট ল'ব পাৰে। পাৰে, আউটপুট ল'ব পাৰে। এটা অডিঅ' দিয়ক। District Congress, District Congress. Karbi Anglong itum indigenous atum alam itum. Lapen laso aputhak abangke already kopilo la supukur la desi lake party ko. Apotsi aso atengsi butun jong isi energy butun chithak lagi. Lasi nelitum chithak ta korelo, tapi jasemet nelitum Congress in pera abangke Pachunai election thangta, meeting lo, election thangta lo, all political parties and all social organizations will forget. Kachingvai ta si dolo. Asal sok te, me kan lo, pulote, asal lo, pulote, ani lo, ji, se, lo, ta, se, lo, ta, ke, Autonomous Council, te, te, pa, ko, pulo, se, lo, asal, sal, se, for, se, pulo, se, lo, ni, ta, ke, lo, se, ni, ta. Asal, ni, tu, ke, se, pulo, ke, asal, se, lo, also, it is in decide. District level abang le nangtum third position si, second position ta dun. Lason pulo tangte, kevangji election lo, nangtum future prospect, nangtum high from ma, nangte high level from. Non Karbi Anglong lapen Assam pulo tangte, itum Karbi Anglong abang ta itum ko. Ang kita antar election pusukan itum akan kami sebut mana betul, apa kita sebut. Lapen Karbi Anglong ke political party voter ke BJP lo, Congress lo. Lasi BJP alternative ke Congress ason lagi. Lapen non BJP atum, itum akai, se akai program aso leadership pen, Karbi Anglong along, ningkan sirkep along orang leader chari ponlo. Ningkan sirkep along jodi kachari, itum theklong te pulote, BJP aparty aphan ta ani chithi mun ya tang. Athe la paro, ilitum jasemet pen Karbi Anglong thana kapen Karbi Anglong jasemet pen itum kisung. Laso apen itum kisung lo mate itum aphai, itum patbong so silo. Lasi sorkar pen, lasi itum atum aphan kisung pachingthursi ma. Kalau selesai, latum yang kita masih. Itu pulote langdam lo, langdam lo, langdam lo. Itu thebo lo. Dak itu kisu ajoine, Karbi Anglong pen non, somar atum pen, thebo atum pen, ladak dode si non ke, atum pen, duo lo. Mane, latum, ekre lagi tadi non ke, open mane, hajira kechuk ke, ada si non ke. Tapi ke, laso isi lo thebo lo, sorkar pen Orunodoi associate pipo. Tadi itu matha pakai ya. Di sini tu sebenarnya itu Orunodoi pen itum la-an, mane asuri amonit Karbi Anglong pulo ba lakh amonit ta pipo tu kaya mane. Kita na ko-an ma Orunodoi kelo, kasi mane ki BPL kasi Orunodoi ke APP ini matha ke Orunodoi, BPL ta non pulo ba pulo. Seta si mane ke BPL tu chin ko, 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 ko. Seta ko-an ma Orunodoi kipi laso atum athai ke-ong. Lapusi Karbi Anglong ke kejuk kosonsi itum ke lake dorok jela athai ke Karbi Anglong so kejuk koma. Apolok atman. Lasi jasemet monit atum arideng, tangka keparji aphan, jongsi scheme thekde pulote, akamthe ke tangka pulote. Lasi, lake chilo, ilitum, after pulote contractor association lo lake chilo. Lapen media contractor mata pulote. Akamthe ke pimla ke pulote akamthe cholo. Apotsi, ako sino lo na. Nang sino lo na, nang sino pulo kopo. Jela ke ma tumra, ani ko ke pulo, ke lo ni ke. Bahai ni. Bahai kosi, hotel pulo ke, non BJP, nangkan sinte balang pulo ke, tin ministry ke, ke, sida, ani ke chithe, nangkan bisa sida ke, after ke, office ke, lasi, aso pa thik Congress lo. Jasemet ke, isi regional party tu dalam tu sudah second dulu. Sekarang ini kontur make, alangtum la Sixth Schedule laso, CTBL ke, Karbi atum arat Pancasila ke, kena tinggal. Seta non atum chilo, je la Sixth Schedule laso CTBL ke, chora bangke, alangtum berdiri. Ate kahai hai, semua kan semua, jadi masih ada yang bukan, ya. Lapen halatum pamanghulo, alangli IPS, amei Pradhan Mantri jo. Je ahokpet ke pamanghulo. Alangtum ahokpet ke pamanghulo. Sixth Schedule ko pa ke pamanghulo. Ate hemprek, ate Sixth Schedule ko pa, ate hemprek ko pa. Ate ahokpet mane alangtum puji. Ate Sixth Schedule atum amonit si, bhutan si amonit donjok aji, donjok aji, bisa bikin ini si atum ke, apa tak bilang ya. Sila, sila aji, ke hal apa sila kan, tu macam apa, lagi, oke, bobo, belum cuti bobo. Tapi betul ini kan ini, Adivasi atum kata apa, atum ke, sila tu. Sila tu ke, Sixth Schedule ke, Aso election ahut ta ini pura chance do. Tapi ini tu kan lo pakai, aja aja kok, aja terang si. Correct. Makan akan tu strategy kan si wrong kan si kita tu pun si wrong. Ya sebagai orang tu kau macam tu tapi itu sahaja. Aso kan tu kan andi tu. Correct. Ada, especially, autonomous state, Article 244A, apa dia, district leadership, atau state leadership, atau national leadership, kalau itu SPM ko piko. Dan itu masuk tas tadi dua itu kadang cari ko, state, dia kata dua itu state nama dua itu, national nama dua itu. Saya national nama dua itu TUP ya. Memang India Alliance. Si, lasi non nang Article 244A, wa, laso apot ha, president, District Congress, Congress. Nelitum state ke ase ke clear, athe Congress atum si laso অ, আছে ন? Aru mane do-iklang ma? Avelo, inutvet lo. Nangli 30 seconds angbong, oh, second. 30 seconds angbong specific a question le arju-iknon, mane pon-o nangne. Pima nangli karju kangtung alangliphan. Kardom, kadokave aphanta, lapen ke panelist Rongpi Sangho akai aphanta, kardom pilo dap pen. Lasi neli karju abang ke Karbi Anglong entire atum abang ta Hemprek aphan hanglo, Article 244A ke. ASDC government damjuilo, 2000 ningkan pen, 2000 pen ke Congress government si Karbi Anglong dolo. State along dolo, national level along dolo he. Tame at least for the next, from 2001 to 2015, 16 anke more than half a decade ke Congress si Karbi Anglong dolo. Laso apor ahut kethetang kadokave ninghang Karbi Anglong arat atum Article 244A pu aphan la 115 years angbong District Congress kedo atum kopilo kethetang decision ke-en ke, labang rat aphan paklang dak tha pu abang. Nonke itum ningjelo choklo he. Ta kedamtang apor ahut abang si theklong tum, so we can learn from the past. Oh, choro-iklo. So that will be nangli applied in the future. Next. Pu. Kolon. 30 seconds angbong. Specific question. Especially Congress National Party leader, O Bidya Sing Rongpi akehai aphan si neli karju ninghang. Alam ke lapu helo, Karbi Anglong district 1951 Karbi Anglong district kapelong ahut ta hala Serfosing Tisso si klemlo. Lapen MOU ke-sign ta UPDS, ASDC atumlo, 1995 1st April. Lapen adunthu MoS 1. Lata UPDS atumlo. Lapen MoS 2, lake song throk atumsi accord chetoklo, Karbi Anglong Council aphan, ba itum Karbi Anglong district aphan jakong vanlo. Si kedamtang theklong an abang ke National Party atum jakong kevan pu neli theklongle lasi. Non specially Bidya Sing Rongpi ba alang National Party Congress atum aphan si neli arjulo je Karbi Anglong district 1951 along pen non 2024 an kopisi jakong vanlo Karbi Anglong aphan, lavet. Choro-iklo. Oh, nangli. Aphrangsi mo pen hala alangli Article 244 aputhak, lalo di. Motamuti kalam isi nang nanglo. Lasi isi si neli chot chot di. Ilitum 51 pen ke theklong detlo. Athe asur pen ke Karbi Adorbar pusi keklemlo. Pen jasemet pet ilitum non la Hemprek nangji pu kachesong, 86 aningkan ahut along pen pulo tangte, ladak ke Congress dhusi dolang, lapen aphi ke UPC pu ta sorkar vanglang. Seta majok le donon, CASCOM pen chelanglo, pen ASDC atum ta klem chepaduklo, klempon bom dam, bom dam, bomlo. Lasi laso ahut, Biren Singh Engti last ahut ke bote ningjelo, alang abang ke kepachokji aphan si kabor-isi, isi private bill ta hadak alangli place korilo. Lalo, ahormu abang ke labang ke chingvai avedetlang, laso aputhak thangta decision avedetlo. Lasi, laso aputhak non ta pursue me, pu alam ason de pu lahe. Ansi chok pulo tangte, lasi jasemet pet ke BJP a-leader atum, Prime Minister atum, Home Minister atum aning hang ma hema pu alam lo. Lasi do-etlo. Lasi 51 pen, halaso bai keklem klem chinita homet pulote, Karbi ke Congress si convert lo. La Sixth Schedule nangpanpita la Karbi adorbar lo, mate Congress adin adin ahut lo. Lasi lake Congress asmi klemlo pu melo. Lasi la-an ta. Choro-iklo. Kardom. Nangliphan choro, nangpachoro-iklo. Alangli ilitum aphan jasemet pet pen Congress a-stand, Congress aputhak keklem kedam aputhak nangthan-iklo. Lasi non abang ke puthot a-panelist damthu-iklonang. Alangli abang ke Hemprek aphan kachesong pensi kevang-ik, politics along sitame aphi EM pen det CEM ta man-iklang. Lapen non sitame Hemprek kehang asong alongsi klem-ikbomlang, ASDC alongsi klem-ikbomlang. Lasi neli dak alangliphan dak stage along an kevangji aphansi choningri-iklo. Akehai Jotson Bey. Nangliphan kechengsi kardom nangpajir-iklo. La-an arat do pini nangkarjudun aphan, specially Karbi Anglong a-future, a-destiny kechiniji aphan, ilitum a-issues hai koson pensi ke-solve-ji, koson pensi kepaphrang ponji aphan. Lasi nangli ke Autonomous State Demand Committee kechengsi pen ta arjap thiplo, non anta do-iklang. Lasi Autonomous State si nangli hang-ikbomlo. Laso angbong pen non malom isi keklangbom do, Sixth Schedule alam sitame. Sixth Schedule ta pangtang nangji, Sixth Schedule kene la-an sose power sahi ilitum vanthu nanglang, ajan nanglang pu. Labangso angbong nangli Autonomous State kehang along isi a-contradictory ba isi nangli opinion kosonlo, Sixth Schedule kehang along, Autonomous State kehang along, Sixth Schedule lahai kaprek kaprek a-issues vangbom pulote, pini kopisi man-ikji, koson cheplang-ik tahai. Nangli opinion, especially labang masabo cheser-ikji ma. Akai besang ho. Tamane Sixth Schedule tong thema Autonomous State si thelo. Sixth Schedule ajakong tong ong muma, mate Autonomous State ajakong si ongpo. Autonomous State versus Sixth Schedule. Laso aputhak nangli asap pajir me-ikji ma. Moderator kahai atum ta kardom pilo lapen panelist atum lapen kadokave dak audience aphanta neli ahin pen kardom pilo aphrangsi ke. Pini angdeng aningje si abang ke mo, ihan kapachini ahut MoS a-signatory pusi nangpusa neli kali. Dak banghini do MoS a-signatory ke, Tuliram Terang kahai lapen Ramsing Teron kahai atum abangsi MoU a-signatory lo. Oh, da dolang seta neli lahai ningjamdelo ta laso alam a-clarification. Non abangke, chengsi neliphan arju abangke, Autonomous State hangbom ahut, Hemprek chohangbom ahut, Sixth Schedule nanghangdun varet lote dak siksak si detji ma. Theklor alam lo siksak pu. Neli nangthai dang nai lo lagi. Pi pulo siksak kipu abangke, India government, Assam government atum abangke dak state nangpingtungte. Lasi mat atum a-Sixth Schedule kehang, hala aphansi support po. Sixth Schedule hang rong pura aningkan rong lo. Government of India, Government of Assam. Sixth Schedule pu pi ahormu lo. Lote, neliphan pajirmi amdelo. Karbi atum, ba North East halaso ahut, ST pu atum. ST Hills akhei atum. Hekthelang rerelang pu. Aphung chong-olang pusi. Osomar kong-er aphan le chulang kapichu asonsi. Sixth Schedule ke la chulang ateng lo. Anpar neli pondelo dak ke. Explain apor avedet. Malom suet mati. Malom suet apor nangpichot ke. Sixth Schedule a-constitution abangke mo pen MP akehai ta ningjelo, Article 244(2), Administration of Tribal Areas. Ha renglo adin ahutsi, British adin ahut pensi nangpangcheng pilo, vangbom, vangbom, vangbomsi, constitution along ta pondetlo. Constitution ketok atum ta pondetlo. To labang nangpo latum aphan asapso. Ane methang a-self reliance, local self a-government pasi selam nang. Si hadak ajakong pi-e. Ajakong alam mu apor kaprek chethan nang pute chethan nang seta. Neli phala WhatsApp along ta tokdunlo. Je la Sixth Schedule pu ajar abangke lake an kangtang chun-elang apot laso neliphan an kangther pinangpo. Athepi alam lahelo. Lasi Karbi Anglong asor, Karbi Anglong kethek re atum non anta an kangther chobom lang ma? Ako neli nangkarju thulo. Chobom nangnelo neli pu teng. An kangtang ok an chonangpo nangke. Itum ta kethek dinglo ke, itum ta theklo ke. Doctorate dolo ke dak ke. Doctor dolo ke. Professor atum, engineer atum dolo ke. Kethek atum dolo. Lasi non ke state si nangpo. State de Naga atum ke Sixth Schedule aphan turphit phedet pole. Sixth Schedule to, Sixth Schedule lake meret pute Naga atum ke la, laso Sixth Schedule ke dengdedet delo mati, dengpo. Sa Naga atum halaso pen ta bang kethek area atum do oposi, laso Sixth Schedule pen abang ke khei ke chepreng un-e pu pen ajoksi alangtum sidha sidhi ha Hemprek si kechehang. Mizo atum ta lason thaklo. Denglo seta state chelongdetlo, hala dak ke tribal state penaklo, state along special power pilo, culture cherai aphan, longle cherai aphan, amethang khei mei kecherai aphan, lasi Mizo aphrang ke Lushai Hills pulo, aphi ke Mizo pulo, laso a-council abang ke Mizo atum ke dissolve detlo. Sixth Schedule ke meret pute la Mizoram asor ta, Mizo atum ta laso Sixth Schedule abang ke dissolve det. Athe Sixth Schedule pen 100 times akangtang ahormu si longlo atum ke state. 1000 times akangtang ahormu si longlo. Athe dinglo, apor alam dokok apotsi, itum Sixth Schedule non jasemet kehang ke J.I. Kathar kehai, mo paningje ponang alangphan ta apor tangji. Halasi nangli hangbom pulote, Karbi akhei atum hangbom pulote, India government pen Assam government ke lake aning karong akam lo, athe itum aphan abang ke jakong kethe nangpi-ok. Hala helo ilitum ke kethek aplo. Athe lapu-an si ningje chot. Te Bisangho kehai, nangli ASDC sengdet pen non an Hemprek apharman chesong bomlang lapen non an ningkan 39 bak letlo. ASDC arta. Te laso aphrang ta nangli PDF along ta nangli cherap, People's Democratic Forum, wa, halaso party along Holiram Terang do akehai, Monsing Rongpi ta do, nangli ta do. Halaso ahut pen non an nangli nangchesong bomlo, lapen jasemet ke Hemprek aphansi nangli chesong pon. Ante laso Hemprek kepalongji aphan puthot nangli koson kachesong ponsi, koson tovar kedamsi kelong ponji pu nangli mathai. Hemprek palongji keji. Hala ke special provision. General provision kali. Alamthe abang ke ASDC ahut kachingki ahut ta government pulo. State ke selam ya policy avedet apotsi non ke nangtum state aphan state nangpiji. Seta neli layman, thangta thekthe amonit seta neli kachinidam abang ke Sixth Schedule itself is the policy for creation of state. Lake parliament, government, central government lapen state government atum a-commitment. State government chikroi-sarlo, state government ta kroidunlo, central government ta kroilo, MP do-an atum ta kroilo. Lapusi dak Karbi Anglong ba NC Hills along ke autonomous state selam nangpo pu tok-ang. Hala helo policy lo, state selam nangpo dak ke. Athe lake general term Article 3 along pen le lake, laso state ke kehang kali, lake special provision lo, laso special provision abang ke, seta pi pulo longledet. Consistency pu avedet. Karbi leader atum. Rat kedo. Seta, keja pu atum consistency pu ave. Consistent kali. O-edet longle tik, o-edet pu abang. Halaso abang avedet. Dino dah abang avedet lo ke. Number one. Number two abang ke 90% a-Karbi atum jongsi Hemprek nangne pulote India government pi akam nangpi re. Anang hekpet pu an chu thaklo pu. Ai chu chelo neli ke pu ret pulote avan doi bang pondet pu. Akam lo nangchuchip. Ningje ret chot mati. Mo pen Congress a dak district president akehai ningjelo. Non power vanglote netum ke Hemprek pipo pu. Patahing koi power vang-etlo. Ha India government, ha India independence kelong pen neli puli. 1969 aphi ta power dopiklo dak Congress. Pi pulo Karbi Anglong Congress leader atum hadak nangtum central government aphan nangtum chepekrom thekthe. Nangning hanghe an chuchip koklo. Nang sakun itum Congress atum non ta chechak lelo pu abang ke. Hala ke chechakpiklo. Ta, dak atum abang si chok. Non government nangpipedetji. Hemprek kehang ke netum 9000 ave ke vote kelong. Aho hasi neli kaningje. Hemprek kehang neli helo candidate lo neli 9000 ave. Out of 7 lakh. Out of 7 lakh. 9000 pulote neli ke, hala ke 1 lakh along te ko-an lo, kapuri pulo nangtum lakh khan, 1 percent. 7 lakhs pulote ko-an percent lo. 10 percent kali ente. Te Hemprek kehang ke, aning hang se, te side lo non to phrong atum ta. Neli ke vote longle ke. BJP pen posa cho NC election thurle ta. Nangkekoi thu abang ke. Te halahai abang ke itum Hemprek longjoi keji pu neli pu abang ke jongsi dak 60% amonit jongsi Hemprek nangji pute India government nangpi. Hala ke nangli Narasingha Rao aphan ta kroidam nangne. Non Prime Minister aphan ta kroidam nangne, bang aphan ta kroi. Kechokche ke itum. Itum si an kelok chuchelo pu nelitum ke ok ahan chuchelo. Hala helo itum ning chipi nangji. Pen para bom pen ajahak alam ningjelo lake. Subject kali ta le-u mo pen kaningje pon. PGR, VGR alam. Congress atum ta chekroidun. Sita neli puthuji ke chekroidun pulote Debabrata Saikia abang publicly alang non cheningje thunon. Eviction chekroidunlo pu. Ha hem pen kroi joi choleng pulo. Chok-iklo lake labangso PGR VGR aputhak abang clarification pi-iklo apot. Lahelo, lasi neli ta laso alamsi pulo, lasi itum ke Hemprek ke longjoi keji, lasi neli ke batai batai ta appeal lo. Batai batai appeal lo. Klem ra pen nang, klem nang. Hang ra pen nang. J.I. Kathar ke hai along ta batai batai lo kedam. Non ta bang vangve pu, si puji ma alangli. Neli damlo. JACAS keseng ahut ta to talks netum nangdun nangnelo, netum ke thek thekthe. Nangdun nangdundelo. Sita dak backing nangpidunji aphan relief pati nang. Nangtum talks kedamji pu a-group si suri pho ta preng ya a-gathering lo pute kopusi India government nang-response po. Nangli dun nangli ta avedetpo. Neliphan pilo nangthak. Sanjoy Killing do. Neli sang. Neli dunde te autonomous state lukson detpo. Choi-ikpo. Lasi. Lason pedak lasi itum Hemprek along. Choro-iklo. Jasemet pet Hemprek chepalong lokji a-hindrance, a-problem ba nangli experience, juntu nangli ketheklong experience nangche-share apot. Non abang ke audience pen nanglitum pensi jongsi pini arju-ikji pulote apor nangpi-iklo, specific ave ma, majok ta ave ma, alangliphan karju-ikji. Oh, aphi. Oh, inut. Ha? Hapu. Banghini. Bangthom. Bangthom do-etlo de. Lapu. Timung Sangho pen. 30 seconds angbong specific. Thihek pen specific nangli pisi karju-ikji ma, lale arju-ik. Neli karju alam thek ave. Sita a-issue ateng asap ko udetpo. Non aphrang P.A. Sangma kedo ahut ta small state create-ji pu alam Congress ta do. Ako non aphi BJP government ta India along 50 state pakleng, kepaplengji pu alam do. Lasi laso arni along ta atovar ke kachetho dolo. Laso comparison kori ke America chingthur otate seta bang state 50 dokok alam. Lasi India along ta state 50 doji abang ke kacherai pon do non BJP government ta pen Congress nangli ta. Question abang ke? Lasi neli kipu abang ke central government abang thik pideng aphi itum Karbi atum kopu abidi klemsi so state kevan thekpo. Lasi nangli so abidi abang la, pajirmi tha. Pamo sitame pajirmi-iklo sitame to. Hapu. Aho athak long-iklo kari nangton ningje. My respected. Specific question, 30 seconds angbong. Specific pima arju-ik. My question to ex-PM Prasanna Bey. If he say, Karbi Sixth Schedule ke unconstitutional. Itum ke lo ke laso ordinary bill ami. Tumar please, would you define what is Sixth Schedule? That is my question. Question mate, during your mandate time, you have got enough mandate to bring autonomous state into autonomous state for the public. Why you say it's not? Choklo, okay. Okay, thank you. Next. Hala speaker. Longlo. Kardom, nelimen Bikram Hanse, lapen neli APHLC President West Karbi Anglong. Specific question neli akehai Jotson Bey aphan karjongtung lahenlo. Laso aphrang a-panel atum anta pulo, Sixth Schedule lapen Autonomous Article 244A lake sonni asonsi pinchongdet. Lasi neli alangphan specific karju kangtung abang lahenlo. Articles 244A lapen Sixth Schedule kacheraplok kopilo? Athema Sixth Schedule along paragraph 20 ateng pen pulo tangte, laso paragraph 20 tribal areas, la